Witaj we własnym porcie, kapitanie. Wybierz okręt i kliknij przycisk Bitwa. Warunki zwycięstwa zostaną wyświetlone na ekranie ładowania, ale zachowaj uważność, bo mogą one ulec zmianie. W każdej bitwie biorą udział dwa zespoły. Zieloni to sojusznicy i nie powinno się do nich strzelać. Warto czasami spoglądać na minimapę, aby śledzić przebieg wydarzeń i bez wahania wesprzeć swoich sojuszników w odpowiednim momencie. Okręty nie mogą przyspieszać, zatrzymywać się czy skręcać w sekundę, więc manewry należy planować z wyprzedzeniem. Pozostawaj w ciągłym ruchu, zmieniając kurs, aby unikać pocisków i torped. Doprowadź tę umiejętność do perfekcji, a przetrwasz dłużej i zaczniesz częściej zwyciężać. Wyprzedzaj swój cel, gdy obserwujesz go przez celownik. Im dalej się znajduje i im większa jest jego prędkość, tym większy odstęp musisz utrzymać. W przypadku pożaru lub zalania, twój okręt zacznie tracić PW. Wciśnij przycisk R, aby przeprowadzić naprawy. Pamiętaj jednak, że przed ponownym użyciem tej opcji trzeba poczekać, aż się załaduje. Po zakończeniu bitwy zobaczysz swoje wyniki na ekranie statystyk. Dokładna liczba zdobytych PD i kredytów zależy od tego, jak dobrze poradzisz sobie w bitwie. Nie zapominaj, że PD zdobywasz okrętem, którym ruszasz do bitwy. Można je wydać w porcie na badania modułów lub okrętów kolejnego poziomu, które będą lepsze i potężniejsze. Kredyty powinno się przeznaczyć na ulepszenie posiadanych okrętów lub zakup nowych. Okręty dzielą się na cztery rodzaje. Ciężko uzbrojone pancerniki z najpotężniejszymi działami, szybkie i zamaskowane niszczyciele ze śmiercionośnymi torpedami, krążowniki, czyli uniwersalni wojownicy, i lotniskowce, które korzystają głównie ze swoich samolotów. Wypróbuj różne rodzaje okrętów i wybierz te, które najlepiej pasują do twojego stylu gry. Im więcej bitew rozegrasz, tym więcej pojawi się nowych okazji. Poza nowymi ulepszeniami okrętów, odblokujesz też dostęp do nowych trybów bitwy. Nie zapomnij obejrzeć naszych filmów szkoleniowych. Wiedza to klucz do potęgi. Powodzenia w bitwie i niech morze będzie dla ciebie łaskawe.